Bu videoda anlatacaklarımı hazırlarken Amerikalı motivasyon konuşmacısı Mel Robbins'in bir konuşmasından faydalandım. Yapmayı çok istediğin şeyleri sürekli erteliyorsan bu video tam sana göre. Öncelikle ertelemenin bir kişilik özelliği olmadığını bilmelisin. Yani sen erteleyen bir insan değilsin. Sadece erteleme gibi bir alışkanlığın var. Bu ikisi arasında dağlar kadar fark var. Bu bir alışkanlık ve bu alışkanlıktan kurtulman için bilimsel bir yol var ve sana öğretebilirim. Ama önce bir karar vermelisin. Erteleme alışkanlığını devam ettireceksin yoksa bu alışkanlıktan kurtulmayı gerçekten istiyor musun? Eğer kurtulmayı gerçekten istiyorsan videoyu sonuna kadar ve atlamadan izlemeye devam etmelisin. Ertelemenin oyalandığın şeyle veya yaptığın işle bir alakası yok. Ertelemek bir stres atma şeklidir. Örneğin gün içinde yaşadığın şeylerin sende yarattığı stres, geçmişte yaşadığın şeylerin yarattığı stres, mesela işe yetişmek için sabah kalkmanın sende yarattığı stres, öğrenciysen sınavlara girmenin yarattığı stres, ailevi durumların sende yarattığı stres, değer verdiğin insanlarla yaşadığın şeylerin yarattığı stres, gelecek kaygısının yarattığı stres, ekonomik ve parasal durumların yarattığı stres. Örnekleri artırmak mümkün. Kendi hayatında sende stres yaratan şeyleri düşün. İşte tüm bu stresli durumlar senin üzerinde ciddi bir yük oluşturur. Adeta kafanda, bilinçaltında bir stres topuna dönüşürler. Şimdi de yapman gereken şeyler var diyelim. Mesela hayallerin ve hedeflerin için çalışman gerekiyordur. Düzenli şekilde spor yapman gerekiyordur. İngilizce öğrenmek için çalışman gerekiyordur. Herhangi bir arama yapman gerekiyordur. Konuşmayı istediğin biri vardır. Okumak için bir kitap almışsındır ama rafta öylece bekliyordur. Gitmeyi istediğin bir yer vardır. Başlamayı istediğin bir kurs vardır. Öğrenmeyi istediğin bir yetenek vardır. Bırakmayı istediğin ya da edinmek istediğin bir alışkanlık vardır. İşte sen bunlara başlamayı istediğin durumlarda o büyük stres yükü devreye girer ve beynin sana "Hayır, kesinlikle olmaz. Çok strese girdim. Gidip biraz komik videolar izlesek olmaz mı? Biraz Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta, Twitter'da vakit geçirsek olmaz mı? Sonra başlarız" gibi şeyler söyler. Ama o biraz azsa biraz olmaz. Bir bakmışsın saatler geçmiş ama sen farkına bile varmamışsın. Sonra ne yaparsın? Kendini suçlarsın. Zamanı doğru yönetemediğin için suçluluk duyarsın ve bu motivasyonunu daha da kaybetmene neden olur. Ve yapman gereken şeyleri yapmamak için daha da güdülenmiş olursun. İşte bu döngü sen kırmayı seçmediğin müddetçe, bu döngüyü kırabileceğinin farkına varmadığın müddetçe devam eder. En başta ne demiştim? Sen erteleyen bir insan değilsin. Senin erteleme alışkanlığın var ve bu alışkanlıktan kurtulmanın bilimsel bir yolu var. Şimdi bu bilimsel yola geçelim. Alışkanlıkların bölümleri vardır. Biri dürtüdür. Erteleme durumunda oluşan dürtü daima strestir. Ardından tekrar ettiğin bir model vardır. Dürtü erteleme durumunda bir şey yapmaktan kaçınmak içindir. Örneğin bir konuda çalışman gerekiyordur. Hazırlandın ve tam başlayacakken "Dur ya, çok strese girdim. Biraz komik videolar izleyeyim. Maç özetlerine bakayım. Instagram'a bakayım biraz" demen bir dürtüdür. Yani seni yapman gereken şeyden alıkoyan şey dürtüdür. Bir diğeri ise ödüldür. O da stres atma. Yani seni yapman gereken şeyden alıkoyan ve erteleten o dürtünün seni yönlendirdiği komik videolar, sosyal medyada geçirdiğin vakitler, izlediğin maç özetleri gibi seni yapman gereken şeylerden alıkoyan diğer şeyler sana kısa süreli bir rahatlık sağlar. İşte alışkanlığı kırmak istiyorsan bunun tek yolu bu dürtüyle muhatap olmamaktır. Yani çalışman gerekiyorsa, başlaman gerekiyorsa ve yapman gerekiyorsa seni bunları yapmaktan alıkoyacak dürtülerle muhatap olma ve 5 dakika boyunca çalışmaya başla. Dürtü bir strestir ve hayatında stresten asla kurtulamazsın. Stresin dürtü yoluyla seni işinden alıkoyması bir kaçma şeklidir. Ama işten kaçma şeklini %100 değiştirebilirsin. Bu yüzden bir dahaki sefere kendini bocalıyormuş gibi hissettiğin zaman Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta takıldıysan ya da gereksiz şeyler yaparak çok zaman harcadıysan bu durumda bir şey için strese girdim herhalde demelisin. Stresi kabullen ve sonra 5'ten geriye say. 5, 4, 3, 2, 1 de. Kendin say. Burada depolanan stresi engellemeni sağlayacak ve prefrontal korteksini uyaracak. Ardından 5 dakika boyunca çalışmaya başla. Yapman gereken şey neyse 5 dakika boyunca onu yapmaya başla.
5 dakika çalışmanı istememin sebebi sorunun çalışmak olmamasıdır. Bu kaçırma alışkanlığıdır. Sadece başlaman gerek. Başlarsan devam etme ihtimalin artacak. Stresten kaçma şeklini yani ertelemene neden olan durumda oluşan dürtüyü bu şekilde değiştirebilirsin ve erteleme alışkanlığından bu şekilde kurtulabilirsin. Bilimsel çalışmalara göre eğer başlayabilmeni sağlarsan %80 olasılıkla devam edeceksin. Videoyu faydalı bulduysanız beğenin ve lütfen yorum yapın. Daha fazla video paylaşmamız için abone olun ve bildirim zilini aktif edin. En önemlisi videonun faydasını dokunacağını düşündüğünüz sevdiklerinizle paylaşın.